Center ni igori tkorera yabagiye gutwara umuyega buku babekera aboroki wa chigutwa gucyase ebirengo binde okwana cingakiye cyo ni go mu director bw'eskuru yabaga kuri okubore gucyasa abayibori akoborokereria abana babo chimbwa cingia ekerobare ase cinga Mildred Momanyi no roboti orwase enchira yobwikiranu Omogoko etengo amona aboroki wa kuira amashairi nigobyana kigwa ase skuru yoboroso ya Mama Teresa Educational Center yego toka imeyomo chokeroka ekerobare gukora umuyega ilyo kubabekera kigutwa aboroki wabo bono batambukire kurwekera sekemo gocha ekende ni gabono omo director bw'eskuru yo agani abayibuli go chikobaika abana babo ange ase ruse yiga entambe ase boigo abagani akora abana babo ase cinchira chiri chindonge tugusaba abayibuli barigiriria abana buya bateba abana bagende se inakuru tigaba understand abana ngakiba chingo cyabo chire they need to mentor abana babatebye batakire kutwara masomo obuya basome buya egera baje kwabe byongosi byamambya kera na indi twa timukire egera baje kubatira kuno the way you teach the child is the way the child will be. So this let us mentor our children. Nigo amenta goteba nganonye ubugima bwakongire abayibuli guca gotema kuba abana babucisemi asomoro bulyoiga OCBC ekiagera nigo barache gokonyeka asamatsko alebosyo prices cia chirigo ubugima bwakongire echindagera cia baire chinkong abayibuli no togenda kumia mbosomia abana lakini ntogo tikera tasigotigera injera era jikoba komu asa abana bautikonyora masomo amaya aigi skuli yaito tutagete abana babwate bale all around bale trained academic bale trained sports bale trained musician na ibintu byose biribita kiro mwana kumanya in CBC egere keraba akorire skulu taria masomo kabago tugategemea mbale bale babwate talent chingao kiraje kubakonya twarorire talent muna chia imukiria abana abange na egaiga togenderete kunaja those talent egere najishira chiko kubakonya chinga kia mandi ase chinga kecho nigo akira serikali ngambia asogosira sector yechisemi I think our government Ministry of Education is supportive for the whole year na inde togendera ibo mwakonde egera lia abana baitu baratwara masomo maya baje gotokonya chinga kia mambia asante sana ngotakira abayibuli baita bonspi kenyengima na gusi in general na Nyamira in particular ngobaganiria Christmas ikia no mwaka ogwanza oro bwa magendera maya na inda abayibuli bayonenga abana na baraje gotokonya mambia kulipotalia egathaseni kya Ndizi TV ili Italiane Mildred Momanyi.